Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Алексей Иванов. Пурӑнмалли ҫуртсем тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти объектсем ҫӗкленӗ чухне тӗрлӗ йывӑрлӑх сиксе тухать. Нумай чухне строительство организацийӗсен явапсӑрлӑхне пула. Ҫак кӑлтӑксенчен хӑтӑлас ыйтусене паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Патшалӑх объекчӗсене хӑпартнӑ чухне, калӑпӑр, контрактсене хатӗрленӗ вӑхӑтра икӗ ене те чӑрмав кӳрекен сӑлтавсем тупӑнаҫҫӗ. Кунта яваплӑха тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлайман подрядчиксен ятарлӑ хура списокне шута илменни те, ӗҫ хучӗсене пахалӑхлӑ шайра пурнӑҫлайманни те кӗрет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительсене кӑна мар, проект хатӗрлекенсен ӗҫне те ҫирӗп сӑнама хушрӗ. Йӑнӑшсем нихӑш тапхӑрта та пулмалла мар. Тепӗр ыйту эрех-сӑра сутакансен усламне пырса тивет. Халиччен пурин те интернетри Пӗрлехи патшалӑх хыпар тетелӗнче ЕГАИС текен электронлӑ тытӑмра хӑйсен ӗҫӗ пирки пӗлтермелле пулнӑ. Малашне ҫакӑ интернет кӗртме май ҫук вырӑнсене пырса тивмӗ. Саккунра улшӑнусем татах та пур. Калӑпӑр, общество вырӑнӗсенче эрех-сӑра хӑҫанччен сутмаллине малашне регион шайӗнче мар, ҫӗршыври пӗрлехи йӗркепе килӗшӳллӗн палӑртӗҫ. Экономика министерствинче ҫитес ҫул нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсене ҫӗнетме укҫа-тенкӗ уйӑрса пама сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ уйрӑм ҫынсен ыйтӑвӗсене татса парассине те ҫӑмӑллатӗ, республика экономика шайне ҫӗклеме те пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ҫулсем тата вӗсен хӑрушсӑрлӑхӗ. Раҫҫейри ҫул-йӗр ӗҫченӗсен кунӗ умӗн Мускавра йӑлана кӗнӗ «Дорога Экспо» курав иртрӗ. Унта Раҫҫейӗн 33 регионӗнчен тата урӑх ҫӗршывсенчен килнӗ 200 пӗрлешӳ хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Коммуналлӑ техника, ӑслӑ транспорт системи, кӗперсемпе туннельсем. Дорога Экспо курав ҫул-йӗр тӑвакансене пӗрлештерекен ҫӗршыври чи пысӑк форум шутланать. Шӑпах кунта чи ҫӗнӗ технологисемпе, оборудованипе тата техникӑпа паллашма май пур. Мускавра иртекен Дорога Экспо куравра Чӑваш Ен те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал Хӑрушсӑрлӑ тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн 94 ҫухрӑм ытла ҫул-йӗр юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫитес ҫул ку кӑтартӑва тата та пысӑклатма тӗллев лартнӑ. Экспозицисене пӑхса ҫаврӑннӑ май Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов регион ҫитӗнӗвӗсене пысӑк шайра хакларӗ. Ҫавӑн пекех Мускав кӗперӗ ҫинчен ыйтса пӗлчӗ, ҫитес ҫул кӗперӗн иккӗмӗш пайне хута ямалла. Но курав ӗнтӗ чӑнах та питӗ пысӑк иртет. Но кӗркунне май ӗҫсем пӗтнӗ май ҫул тӑвакансем пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ, ҫакӑнта хӑйсен итогисене подводить тӑваҫҫӗ. И кунта пирӗн Чӑваш Республики только питӗ лайӑх представиться тунӑ. Тӗлӗнмелли вара чылай пулчӗ. Питӗртен килнӗ пӗрлешӳ тӗслӗхрен ятарлӑ куҫлӑхпа паллаштарчӗ. Вӑл виртуаллӑ майпа проектсене куҫ умне кӑларса тӑратать. То, как сегодня развивается дорожный... Паян ҫул-йӗр фончӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанса пырать. Пирӗн тӗллев кашни регионта, хулара, районта ҫулсене юсаса ҫӗнетесси. Унсӑр пуҫне кӗперсемпе туннельсене те хута яратпӑр. Сӑмах май, ҫул-йӗр тытӑмне аталантарма кӑҫал 675 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул вара патшалӑх пулӑшӑвне тата та ӳстерме тӗллев лартнӑ. Форум вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтелсемпе ӗҫлӗ калаҫусем иртеҫҫӗ, ҫул-йӗр ӗҫченӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашаҫҫӗ, килӗшӳсем алӑ пусса ҫирӗплетеҫҫӗ. Маларах пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлнӑ енсем вара тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Калӑпӑр, Мускавра вырнаҫнӑ BAV пӗрлешӳ тӗслӗхрен пирӗн республикӑна кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче килсе ҫитнӗччӗ. Выбрали улицу в Чебоксарах. Эпир Шупашкарта пӗр урам суйласа илтӗмӗр. Унта темиҫе тӑваткал метр ятарлӑ шӗвекпе сӗрсе тухрӑмӑр. Ун пахалӑхне ҫуркунне вӑрӑм хӗл хыҫҫӑн хаклама пултаратӑр. Дорога Экспо курав Мускавра кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут иртрӗ. Вӑл юпа уйӑхӗн 13-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Кӑҫал экологи ҫулталӑкӗнче тавралӑх пуянлӑхне упрама вӗрентесси уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кунсенче республикӑра «Вторбум» акци пырать. Унта хутшӑнакансем кивӗ хут пӑхса ӳсекен йывӑҫсене сыхласа хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти Алтӑваттӑмӗш шкулта вӗренекенсем те. «Вторбум» экологи проекчӗ республикӑра виҫҫӗмӗш ҫул иртет. Ҫак вӑхӑтра ачасене хутпа картон пуҫтарса пысӑк вӑрмансемпе ешерекен тавралӑхсене сыхласа хӑварни ҫинчен ӑнлантараҫҫӗ. Проект йӗркелӳҫисем шкулсем тӑрӑх ҫӳресе хута мӗнле тунине аса илтереҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка сыхлама тата тавралӑхра тирпей-илем тытса тӑма вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак акцие кашни шкул хутшӑнма пултарать. Акӑ Лаврентьевсен ҫемйи 18 килограмм таякан михӗ тултарса килнӗ. Ҫапла майпа вӗсем чи нумай хут илсе килекенсем пулса тӑчӗҫ. Республикӑра иртекен. Ен экологи проектӗнче «Вторбум» проектра пирӗн шкул 3-мӗш ҫул хутшӑнать. 3 ҫул хушшинче ашшӗ-амӑшӗсем, ачасем, вӗрентекенсем пӗрле пурӗ 30 тонна яхӑн макулатура пухма пултартӑмӑр. Унсӑр пуҫне пӗр ҫемьерен ҫур тонна макулатура пухакансем те пулчӗҫ. Паллах, ҫакӑн пек шкулта акци ирттерни пирӗншӗн питӗ пысӑк ӗҫ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен кунта ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем, вӗрентекенсем пӗрле ачасен экологи туртӑмне аталантарни палӑрать. Малалла ҫак хутсемпе картонсене, кӗнекесемпе журналсене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Акци йӗркелекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсенчен эко-мамӑк тӑваҫҫӗ. Ӑна ҫуртсенче ӑшӑ тытса тӑрас ӗҫре усӑ кураҫҫӗ. Акцие республикӑри шкулсемпе танах ача сачӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Хуҫалӑхра кирлӗ мар килте выртса ҫӳрекен хутсене пуҫтарса килеҫҫӗ. Уншӑн вара йывӑҫ тӗмсем илеҫҫӗ. Вӗсене шкул таврашне лартса картише ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Ачасем хаваспах чӑрӑшсем лартнӑ ҫӗрте хутшӑнаҫҫӗ. Шӑпӑрлансемпе пӗрле ӳсекен йывӑҫсем вара ырӑ ӗҫ тунине аса илтерсе тӑракансем пулӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара акцие йӗркелекенсем 2010-мӗш ҫулта Атӑл леш енче ҫуннӑ вӑрмана ҫӗнӗрен ҫӗклеме шут тытнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Физика, хими, аслӑ математика. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейре ӑс пухакансем валли ятарлӑ энергетика класӗсем йӗркеленӗ. Кунта ачасем шкулти уроксем хыҫҫӑн килсе кӑмӑллакан предметсене тарӑнрах тӗпчеме пултараҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫак ачасемпе паллашрӗ. Шкулта вӗреннӗ чухнех пулас професси ҫинчен шутлама пуҫламалла. Ҫак йывӑр ыйтӑва татса пама ачасен чылай пуҫ ватмалла ан пултӑр тесе 2015-мӗш ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта профильлӗ гидроэнергетика класӗсем уҫнӑ. Уроксене 18-мӗш лицей Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗрентекенӗсем тата хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарма Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсем килсе ҫӳреҫҫӗ. Аслӑ классенче ӑс пухакансем кунта гидроэнергетика историне, геологи, гидрологи, гидравлика ӑслӑхӗсене тӗпчеме тата тӗрлӗ проектсем хатӗрлесе хӳтӗлеме пултараҫҫӗ. Унпа пӗрлех ҫамрӑксене Шупашкар ГЭСне, Кванториум технопарка кайса вӗренме тата Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсенче хутшӑнма майсем туса параҫҫӗ. Тӑххӑрмӗш класра вӗреннӗ чух эпӗ энергокласса ҫӳреме пуҫларӑм. Степанова Людмила Михайловна физика предметне ертсе пычӗ. Математика предметне вара ЧГУра ӗҫлекен кафедра доценчӗ Володина Евгения Валерьевна. Ҫуллахи энерги шкул ҫинчен пӗлтӗм. Ӑмӑртура хутшӑнса эссе ҫырнӑ хыҫҫӑн ку лагере лекме пултартӑм. Эпӗ 18-мӗш лицейре иккӗмӗш ҫул вӗренетӗп. Унччен 8-мӗш шкулта вӗреннӗ. Кӑҫал энергокласра энергокласа эпӗ пӗрремӗш ҫул ҫӳретӗп. Унта эпир физикӑпа математика задачисене шутлатпӑр. Кунта вӗренекенсем аслӑ пӗлӳ пухма ӑҫта каясса халех палӑртма тӑрӑшаҫҫӗ. Учительсем вара ачасене тӗрӗс ҫул кӑтартма тата пулас профессисем ҫинчен тӗплӗнрех каласа пама пулӑшаҫҫӗ. Виҫӗ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн ачасем ятарлӑ сертификат илеҫҫӗ. Кӑҫал шӑпах пӗрремӗш хут вӗренсе тухакансене чыслаҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене пухма кӗнӗ чух ачасем валли ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Вӗренме кӗмелли пухмачне хушма балсем пуянлатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин. Вӗрентекен, ҫыравҫӑ, педагогика ӑслӑхӗсен кандидачӗ. Паян Юлия Тумаланова хӑйӗн черетлӗ кӗнекине вулакан патне ҫитерчӗ. Пӗчӗк хайлавсенчен тӑракан пухмач хаклавне эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Кӗҫӗн классене вӗрентекен Юлия Тумаланова ачасен ӑс-хакӑлне тата тавра курӑмне ӳстерме тӗрлӗ кӗнеке хатӗрлет. Вӗсен йышӗнче хрестоматисем, шӑпӑрлансене вулама тата шутлама вӗрентекен хайлавсем. Аякри ачалӑх ҫути ятлӑ кӗнеке вара сас паллисене сыпӑнтарса вулама пӗлекенсем валли, тет автор. Кунта сӑвӑсем, ваттисен сӑмахӗсем, каларӑшсем тата пӗчӗк хайлавсем кӗнӗ. Ӳкерчӗксене вара Шупашкарти 29-мӗш шкулта вӗренекенсем тунӑ. Кӗнеке ачасене ҫанталӑка сыхлама, ашшӗ-амӑшне хисеплеме тата Турӑ панӑ пире асра тытма вӗрентет. Автор кӗнекене хатӗрленӗ чух хамӑн ачалӑха аса илсе ҫырса пытӑм тет. Ҫавӑнпа та вӑл вӗренекенсен кӑмӑлне каймаллах. Вӑл пысӑк опытлӑ учитель. Ачасене вӗрентнӗ чухне ачашласа кӑна мар, ҫирӗплӗхпе, хӑйӗн тӗслӗхӗпе, ашшӗ-амӑшӗн тӗслӗхӗпе вӗрентме тӑрӑшать. Ачана пӗлӳ кӑна пухни пурнӑҫра ҫителӗксӗр. Ачан пурнӑҫра тӗллевсем лартсан ҫав тӗллев патне утӑм хыҫҫӑн утӑм туса хӑйӗн йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утма вӗренни ӑс илнипе пӗр танах пулӗ тесе шутлатӑп. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Малалла сире Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисене 25 ҫул пылак ҫимӗҫпе савӑнтаракан кондитерсен пӗрлӗхӗ пирки каласа кӑтартӑпӑр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Ҫак вырӑнта «Планета кондитерски» яланах пулнӑ тейӗн. Тӗп хулара «Планета» кӑларакан торт е пирожнӑй тутанса курман ача ҫук та пулӗ. Аслӑрах ҫулхисем те кунта тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Пӗрремӗшӗнчен тутлӑ, ҫавӑн пекех пылак ҫимӗҫсен пахалӑхӗ те ҫӳллӗ шайра пулни никама та иккӗлентермест. Я тоже сладкоежка. Эпӗ хам та пылак ҫимӗҫсене питӗ юрататӑп. Астӑватӑп темиҫе ҫул каялла кунта черетре тӑнине. Халӗ те ҫаплах. Тулли кӑмӑлпа пироженӑйсемпе тортсене те ҫиетӗп. «Планета» кондитерскин тӗп директорӗ Луиза Андреева пахалӑхлӑ тавар туса кӑларасси тӗп тӗллев пулнине пӗлтерет. Ҫын сывлӑхӗнчен хаклӑраххи нимӗн те ҫук тет вӑл. Кунта тӑрӑшакансем вара хӑйсен пултарулӑхне пӗрмаях ӳстерсе тӑраҫҫӗ. Ҫапла ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ лешӗнче иртекен конкурссене те хутшӑнса пӗрмаях малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ассортимент та кунта пуянлансах тӑрать. 2014 ҫулта Олимп вӑййисем евӗр тӑватӑ ҫулта пӗрре иртекен ӑмӑртура «Планета» кондитерскинче кӑларнӑ торт Люксембургран ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Сӑмах май, Чӑваш Енре Раҫҫей Федерацийӗн профессиллӗ кондитерӗ ята тивӗҫнӗ специалистсем пурӗ те 23 ҫын кӑна. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ Шупашкарти «Планетӑра» тӑрӑшать.